The only thing nda dive na raira ekeganjeke nke goje county government ikiagere county government yoka ne mechando county government yoka asiji responsibility ebwate ntora gwena bano ni yote yes bado bono ntu kurusia ne NG-CDF gende asidi yote linde iguru yabara ko tebe ne NG-CDF erusi wo kurua saba jumbe batari ko influence entokoro ka administration DCC sub county you I can answer our committee ya CDF weka without the influence of member of parliament egere emiradi iriya chicha bachore nona bantu babiri kurukire ward bawe kanansa se committee area kwenonyi wede bakoleta ji proposal chemiradi no mujumbe na ruru ji proposal chemiradi ya saro chare arocherebiya babeke proposal bajadiriana bagenda bafandi muradi olia umuradi oli okorua administratively ekero umuradi uyo okorua administratively bono nabo mujumba gocha akonyara ko oversight oversight administration kwanyuguro toto bono mujumbe na bagocha bolinga DCC uko wapi bana mbona hii choo imetengenezwa vibaya hivi wapi DCC mbona hii darasa ichawekwa chuma za kutosha vile inafaa boni gasie kwenda bya bono umudisi gakwa gachi birasi abgatembeo ngumujumbe ngojaramo munyokie sibi so amagi siyo mujumbe gocha so mwana inchi no gokorenchi umujumbe akofuatilie miradi yabo gusene quality so abana inchi nabata ngumujumbo yako tuigirira ma urigiririga osomera umudisi unatararosia edaraja yitubya ochirega igosomere contract said contractor otebira mu DC bakora advertisement upya contractor residi asera tu side kagire yasinyiro okorega sibwa so that aba noroje gas chisena tajikokora yo wake geturigererie abagafana nabo konyora buna bono nkororo nyonka ngwa kare geturi ono kufuatira ibintu ono gwake geturi nabantu bakumwanje ngingiyo so nababa jumbe umujumbe nabo gwanjwe ngingiyo tali rasmosera abantu nabantu bako gwanjanga uyu jamaa anafuatilia kazi yetu ngojole kwa bolinga ngikega yes so I think is ko koruko no nyanda magana buni pasari nonyi wede no buni pasari yeye administration yeye korangiria ba chief bayigule ekorangiria aba chief n'abature n'abaturedi abana bonsi bale the application cho office ya chief verification ya ko at application level in the next 3 to 4 days ere to location level ke okuru ko ruoro after 5 days ere to in district level sub county offices baiti abana for bonsi bikro mwana aiwikwali oye propose ko babune inate banga 70% subdivided among all the applicants the rest of the 30% ikotigara ebe limited ebe limited asabana funsi bali vulnerable imanya kanenga ki aba DCC abana abwate bonsi pi 4000 abana aba egento tokokora igo bakoegwa 70% equally bali bande babwate mejandere unique inchuja muina nande baba sorted out the candle pamenya comment to 30% equally I think member of parliament can get an easier time yoko oversight administration haigoro yebintu ibuna bigenda tokorekana